Good morning, mga kabugtoan. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Praise God, ano? Hin-o yana an blessed, mga kabugtoan? Ay, guti la an blessed. Hin-o yana an on fire han worship? Amen. Praise God. Grabe hi Lord, mga kabugtoan. He's so generous nga ipaabat ha aton iya presensya. I welcome you all, especially an aton mga online viewers this morning. Maupay nga aga ha aton ngatanan. So, tikangan naton ini nga preaching by mentioning one name. Hin-o nakilala kan Francis Chan? Volume. Ma-request na la ako ha aton operators, ano, to volume up an aton microphone. Thank you. Kay medyo kuan na akon boses yana, medyo paas. So, hi Francis Chan, usa hiya nga senior pastor, and he had a book entitled Letters to the Church. On his book, he mentioned about talking with his daughter. Kasi iya daughter magbe-birthday na. And he asked her daughter if, nasiring hiya, "Sa tingin mo, nak, kun an imo preparation nimo birthday, ano, is cake la hiya, damo ba an maabot ha imo birthday party?" Nasiring iya anak, "Maybe a couple of friends an maabot." And then Francis said, "What if magkamay-ada kita hin arcade? Bongga nga mga designs, decorations, ngan enjoyable nga mga pa-games. What do you think? How many visitors would come to your birthday?" "Mas damo kuno, of course, Daddy. Mas damo nga mga friends, mas marisyo, ura-ura." And then he asked her daughter, "What if an siya aton buhaton, damo an mga decors, may pa-games, may arcade? Do you think ikaw an rason kay ano nga maabot hira?" Nasiring man hiya anak, "Dad, diri kuno. An reason nga damo an maabot ha akon birthday is an entertainment." In the same way, ano, Francis said in his book, we do the same with God. Do you think the reason why there are many people inside the church is, hi Lord ba an ira reason? Or it's because of what they can get out of that? If God is the only attraction, again, if God is the only attraction, fewer will show up. If hi Lord talaga an reason kay ano nasimba an mga tawo yana, then only few will remain. Today, let us be reminded that the church exists not because of entertainment, not because of relaxation, and not because of mere bondings. The reason why the church is built, it's because we have the ability and the privilege to enjoy the presence of God and to serve the Lord by serving His people. Let us be those Christians who are after the presence of God. Diri an stage, diri an imo sangkay, ngan diri han joy nga imo makukuha pinaagi han aton fellowship. In the Bible, if God wants to speak with His people, He doesn't bring gifts. He brings Himself. And that person nga na-expose han presensya han Ginoo is renewed. Never once in the Bible, nga mapapansin niyo didto an any Bible character, once they enter the presence of God, they would come out renewed and changed. Gusto ba ito nimo nga mangyari ha imo yana nga adlaw? Hin-o an gusto nga ma-renew yana nga adlaw? Amen. So there's only one key, and that is to be in the presence of the Lord. And my theme this morning is, okay, now, not for a moment without you, or not a moment without you, that is found in the book of Exodus, chapter 33, verses 12 to 18. Basahon naton, mga kabugtoan. One day Moses said to the Lord, "You have been telling me, 'Take these people up to the promised land,' but you haven't told me whom you will send with me. You have told me, 'I know you by name, and I look favorably on you.' If it is true that you look favorably on me, let me know your ways so I may understand you more fully and continue to enjoy your favor. And remember that this nation is your very own people." The Lord replied, "I will personally go with you, Moses, and I will give you rest. Everything will be fine for you." Then Moses said, "If you don't personally go with us, don't make us leave this place. How will anyone know that you look favorably on me and on your people, if you don't go with us? For your presence among us sets your people and me apart from all other people on the earth." The Lord replied to Moses, "I will indeed do what you have asked, for I look favorably on you and I know you by name." Moses responded, "Then show me your glorious presence." So I love this passage so much. Grabe an intimacy. This is a picture of intimacy. 3,500 years ago, we could look at your Bible and then you will find the Israelites going out of Egypt. Di ba nakita naman kamo mga palabas, and we know the story, very familiar. In this map, you can see here the journey of the Israelites from Egypt to the Promised Land. And they started here. They were enslaved for hundreds of years in the land of Egypt. But God had a promise to free, okay, to set free His people. And then, nakita naton gaano hi Lord namuhat pinaagi ha life ni Moses. He led the Israelites out from Egypt, from the slavery of Egyptians. And then, they went through here. Our passage is over here. Kon diin adto hira yana ha Mount Sinai. Moses was God's chosen leader. As Moses met with God, the heart of the Israelites were very idolatrous. And then, while Moses was there up on the Mount Sinai, they created an idol. Naghimo hira golden calf to worship it. A gigantic calf, a statue of a calf to worship. And the Bible says that they sat, they eat and drink and got up to indulge in revelry. So, kun ikaw an Ginoo, what would you feel if your people had worshiped another god? So God regretted, God regretted that He get rid of these people from the land of Egypt. But Moses did something. Gusto kasi han Ginoo nga ig-wipe out hini nga mga Israelites because of their idolatrous heart. But Moses prayed something to God. He was so desperate to ask for mercy. Makikita naton ha aton first verses that he told God while he was with God in the Mount Sinai, nasiring niya, "Lord, you have been telling me to take these people out to the promised land, but you haven't told me whom you will send with me. You have told me I know you by name and look favorably on you." Moses recalled what God promised to him. Kasi Moses knew that God will do something while on the journey. Nasiring kasi an Ginoo kan Moses, "Go up to the land flowing with milk and honey, but I will not go with you, because you're a stiff-necked people and I might destroy you on the way." Kitaa la, igpapalid ka, tapos igisiring la an Ginoo ha imo nga, "Diri ako maupod ha iyo. Bahala la kamo pakadto ha promised land. Kay umupod ngani ako ha iyo, bangin ko pa kamo ig-destroy." Hearing these words would frustrate you and disappoint at the same time. Kasi kon leader ka, tapos nasiring an Ginoo nga while pakadto kamo ha promised land, "I might destroy you." Hearing these words, Moses asked the mercy of the Lord. So he said, "Lord, diri mo ba naalala an imo ginyakan ha akon, that you will take these people to the promised land because you saw favor on us?" Nakita ka han favor ha amon. This is how God expressed His wrath in the Old Testament. Diri pa niyo kilala hi Lord, kon diri kamo maaram what He did to Israelites as punishment. You might see a lot of pictures, ano, nakakita ka mga pictures ni Lord nga nasugad ito. Di ba? Damo ito. Tapos makasiring ka, "Sweet man ni Lord. Wow, ka-whitening han iya nawong, Tas iya boses, ito nga calm la ngan gentle. Diri, bugto. When you read the Old Testament, you will see how God expressed His wrath. Kon naalala niyo na akon preaching ha 2 Samuel 24, when Moses took a census of his soldiers, it displeased God. God killed 70,000 soldiers. A lot of bodies. Another is, there was an instance in the Bible wherein the sons of Aaron, diri hi Aaron ha, an mga anak ni Aaron, they assisted in the animal sacrifices. Kasi an pwede la nga mag-assist ha tabernacle should be a Levite. Pag iba ka nga tribe, bawal ka mag-assist han animal sacrifices. The first two older sons of Aaron assisted him in the animal sacrifice kasi hiya man an high priest and he need assistance. However, his sons Nadab and Abihu, they offered unauthorized fire. O may-ada hira ginbuhat han fire nga diri ansya an specifications. So, grabe ka detailed ni Lord, bugto. For example, an imo nabutang nga incense, kuan hiya, nagsobra han measurement. So, delikado ka. Kasi an na-offer nira is unauthorized fire. So, what God did is, a fire came out from before the Lord, and the fire consumed the both of them. Tigda may kalayo nga gumawas from the Ark of the Covenant, and then it consumed his sons. Nga nasiring an Ginoo, "Do not grieve to them." Nasiring hi God kan Aaron, "Ayaw pag-grieve ha ira." Makita ala, di ba? Kon ikaw an tatay, tapos nakit-an mo nga ginsusunog na it im mga anak, ano it mafe-feel? Yung magtitinangis ka. Then God said, "Don't grieve, Aaron." It was their punishment. Imagine lang, dinhi, mali an imo pag-worship, nagluyaw an imo pagkanta. Tas may fire na gumawas. So, dapat eksakto it imo kakanta. Another is hi Korah, hi Dathan, and Abiram. Ini hira nga tutulo were leaders in Israel. But they rebelled against Moses. They led a rebellion against Moses and his leadership. They tried to be against the leadership of Moses. Nadiri hira han kind of leadership that Moses had to his people. But God knew about this. Ano an ginbuhat ni Lord kan Korah, kan Dathan and Abiram? God opened up the grounds. Nga ini nga tutulo nga leaders, upod an ira pamilya, the ground swallowed up every one of them. Tigda may umabri ha ground, then they fell. They fell into that ground. Grabe an Ginoo, hano, makaharadlok talaga an Ginoo. Parang kamo, nagbabasa ako han Bible, han Old Testament. Na-bother ako hadto, na-bother ako han ak mga nababasa ha mga accounts nga God annihilates people, God commanded to kill even children. Kailangan ig-wipe out ini nga mga tawo. When you read the Old Testament, if you don't know the God's character, bangin diri ka na magpadayon. We should be able to know that God is not just a caring God. He is a just God. He performs justice. He performs justice kasi ansya ito an character han Ginoo. He is just fair. Because a command was given, but we disobeyed. Imagine a future without God. Imagine it kinabuhi nga waray Ginoo. These people, they received that punishment because they were not right in the presence of God. Imagine kun waray ka Ginoo, bugto. The enemies will attack you. Mai-scatter an mga Israelites. They will lack provision and they will not reach the promised land. Moses knew about this. So, nasiring talaga hi Moses kan Lord, "Mawara na la tanan, ayaw la an imo presensya." Kasi kaimportante an imo presence. Let's talk about the presence of God. We have to understand why is it important na kailangan mabaroan naton ano an presensya han Ginoo. Ngan kay ano kailangan ta hiya maabat. Worship leaders, They often say, service directors, they often say, "Feel the presence of God." Daop kamo kan Lord para ma-feel niyo an presence ni Lord. But a lot of us don't understand what is God's presence. The presence of God is tangible. You can see it. You can feel it. You can hear it. Again, tangible it presence han Ginoo. Especially ha spiritual realm, before, they could really see the presence of God. But yana, you just can hear it and feel it. It can be felt like it's an atmosphere. Bayat atmosphere nga naaabat mo hiya. It's like a shadow nga gini-envelope ka. It's like a warmth. Ito nga nakaka-feel ka han kapaso ha bug-os nimo nga lawas. That's how tangible God's presence is. And you can also hear it. There are Christians who could hear the visible voice of God. How can you access the presence of God? Paano mo ma-access ini nga presensya han Ginoo? Through prayer and worship. Mafe-feel mo ini hiya nga presensya han Ginoo by prayer and worshiping the Lord. A constant progression of worshiping God, the presence is felt stronger. Again, if there is a constant progression of worshiping God, the presence is felt stronger. So makikita niyo, the reason why we have worship, why we did worship earlier, is to invite God's presence nga mag-cover ha imo. Asya ini an importance han presence, bugto. When you are in the presence of God, niyangalimtan nimo an kalibutan. You are being sensitive with your sins. Nahibabaro ka kon ano an imo mga sala. At the same time, you are being in a communion. Nakikiisa ka ha Ginoo. We do communion with our friends. Di ba nakikigkaon ka ha imo sangkay? "Tara, kape kita." Or, "Tara, libre ko ha Secret Cafe kay unli hira didto yana han spaghetti, han carbonara. Kadto kita, ay, nakabaraka han kuan, han kwarta ko na." Di ba nakikig-communion ka? Bisan ngani ha imo wife, ha imo husband or partner, nagko-communion kamo pinaagi han pag-bonding. God also loves a communion with you. Asya, when you call up His presence, He is like a friend that He becomes so present ha imo. Asya importante nga may-ada kita mga devotion. Hin-o dinhi may devotion? May theology, may time alone with God. Amen. Ano? Praise God. Kasi in that way, you can feel His presence. An mga tawo nga waray presensya han Ginoo is an mga tawo nga waray relationship ha iya. Take note of this. If you don't have a relationship with God, then your heart or your life will never be a dwelling place of the Lord. Kon waray ka relasyon ha Ginoo, you cannot have the presence of God. This is what I love about God's presence. Before, I never felt this. I went to church, na-attend ako, pero I have never felt this kind of an atmosphere. But when I accepted Jesus in my life, dida ko talaga na-feel an warmth han iya presensya. Di ba? Naabat ito niyo, amen? Nakatangis ka na la, nakakaluhod ka na la, nakaka-repent ka na la, nakaka-smile ka na la, bisan damo an imo problema because of the Lord's presence. But be threatened. Bugto, be threatened if you don't have the presence of God anymore. Be threatened because there's nothing in this world that you can ever substitute with God's presence. Not even your job, not even your friend or your partner, not even your dreams, not even with the stability of your life. Waray makaka-replace han presensya han Ginoo. Let's take a look at the example of Ananias and Sapphira. Ananias and Sapphira were couple. They were volunteers in the care community han mga early Christians. So, during han time of Book of Acts, may-ada hira caring community of believers. An mga nagli-lead, duwa ha mga nagli-lead han caring community group were Ananias and Sapphira. One time, they sold property kay damo kasi mga Christians before who needed help financially, tas mga resources kay mga persecuted hira. They were beaten. So, dako an bulig han una, an mayda, an mga believers, they sell properties, they sell their properties para makabulig ha iba nga mga persecuted Christians. Ananias and Sapphira did this. They sold a field. It was a land. They sold a land. However, an ira nakuha nga sales, they kept something to themselves. They kept an amount of money para ha ira nga duha. But, in appearance, an ira gin-inform ha mga believers, sa mga kapwa believers, they gave the whole amount. Okay, ginhatag nira an bug-os nga amount ha mga apostles. But Apostle Paul knew this. You know what? The apostle said, "Mamamatay Sapphira ngan ikaw." It really happened on the spot. They died. The both of them. Grabe hi Lord. Diri kamo nahadlok ha Ginoo? You call this reverent fear. An reason kay ano gin-allow ini ni Lord is for us to realize that we have to fear God. Diri an fear nga, diri ka na magpi-pray, "Lord, makaradlok man nimo. Diri na ako magpi-pray ha imo kay namamatay ka man." No. When you say reverent fear, you would live a right Allow niya nga may mga instances wherein there are deaths. Common example ito niya is hi Sapphira and Ananias. So, kay ano gin-allow ini ni Lord nga manabo? It's because He wants us to realize that He desires honesty and transparency. Gusto han Ginoo nga honest kita, nga transparent kita. Pero dinhi, an waray pa magbayad utang ha honesty store. Pwede na, iyo diri honest pag napalit. Pero dinhi, an waray pa mag-ano, magbayad kan Ate Salin. Kan Ate Charis. Salin, an bangs ni Ate Charis, ano, kurong na ura-ura. Pinamili na yung mga diri na magbayad. Balita, mga kabugtuan, kidding aside, let's be honest before God's presence. You see, wara man talaga kita matatago kan Lord. Kasi there are Christians who go inside the church, but they don't admit their need for the Lord. They are singing and singing and dancing and dancing, but they are not aware of the things that they have done. When appearances are more important to us than reality, we will suffer for it. Before God's presence, bugto, admit, admit nga nakasala kita. Let us admit our weaknesses. Let us be sensitive of our failings. Admit nga naka-hurt kita ha aton sangkay or ka-cell group. Ig-admit nga mayda ka mga thoughts nga mga maglain. Admit that you have posted something on social media that displeases the Lord. Admit that you have cheated during exam. Those things, bugto, we should be sensitive. Asya dapat transparent kita kan Lord. Ayaw kahadlok, bugto, because when Jesus died on the cross, He has already covered you with His blood. So when you say something to God, when you confess a sin and repent on that, God will forgive you. Di ba, 1 John 1:9, if I'm not mistaken, God is faithful and just to forgive you of your unrighteousness. Asya an maupay ha presence ni Lord kasi you are not condemned in the presence of God. You are not condemned and God doesn't judge you. When the Father sees you, He sees His Son. Asya grabe an grace yana, bugto. Grabe an grace yana. We don't need animal sacrifices because the blood of the Lamb has covered you. Moses knew how dangerous was it to not be in the presence of God? So, nasiring talaga hiya, "Lord, kailangan ka talaga namon." Maaram gud hi Moses nga delikado it kinabuhi nga waray presensya han Ginoo. Bugto, dapat nati-threaten ka. Kon nirayo ka na ngani kan Lord, hala, hala, balik na. Paniguro, paningkamot, kasi hi Moses naniningkamot hiya, "Lord, ayaw gad. Kailangan ka pa namon, kailangan ko ikaw. Diri pwede nga manginginabuhi ako nga waray imo presensya." We should be sensitive. This is a lesson to all of us. He asked assurance from God nga, "Lord, dapat upod ko ikaw. Dapat aadi ka ha akon." Asya nasiring hi Moses sa verse 13, "If it is true that you look favorably on me, let me know your ways so I may understand you more fully and continue to enjoy your favor. And remember that this nation is imo. Imo ini hiya nation. These are your people." Imagine leading 600,000 people. According to Exodus 12:37, there were 600,000 people who went out of Egypt. Ata kay namag-anak pa man ini hira, di ba? Well, on the way. Kay 40 years gud ito namag-anak pa. So, nagdoble na, nagmilyon na an kailangan ig-lead ni Moses. Di ba, it lima la ngani makuri na? Usa la ngani ito, warawara na ha cell group, makuri na. Lima, 10, 12. Asay pa, magli-lead ka, bugto, millions of people. So, makakasiring ka gud nga, "Lord, diri ko talaga ini kaya. Upod gad akon. Send someone." Nasiring hi Moses sa verse 12, "Waray mo pa ngani ig-inform, Lord. Hin-o akon upod-upod hini nga akon pag-lead?" Ha verse 13, Moses asked, nasiring hi Moses, "Lord, aside from someone who you will send with me, let me know your ways." Dapat maaram ako, ano it imo plano, Lord? Dapat maaram ako, paano mo ako igle-lead? I should know and I should understand your ways. So this is our first point. God is your pillar of guidance. Again, God is your pillar of guidance. God personally led Moses and the nation of Israel. An maupay ha Ginoo. Kasi when God offered something other than protection, hi Lord waray la magsiring nga, "I will send my angels to protect you." Nasiring hiya, "I will be your guide. Ako mismo maupod ha iyo." Another is, He was not someone who wants always to be in His throne. But God wanted to be with His people, even in just a simple dwelling. Maaram ba kamo kon diin hi Lord, kon an iya glory nalusad, diin nalusad an iya glory? This one, sugad la hini. Para la makaupod niya an iya mga tawo. Another is, God wouldn't just provide two tablets of stones, but God wants to take good care of them. An usa ha pinaka very beautiful and splendid nga illustration of God's way of taking good care of His people was the pillars of cloud and fire. Bangin diri niyo napi-picture out, hano, gaano ka-supernatural an pillar of clouds and fire. God said, "In the morning, I will let a pillar of cloud to guide you on your way." So this is the pillar of cloud. Nag-uuna ito hiya. Kailangan mag-una kasi asya ito it iyo direksyon. Pillar, di ba pillar ito hiya nga natindog, bagat column hiya ha mga building. Na, kita la niyo Kapitolyo, may-ada didto bagat column, di ba, ha front, Kapitolyo. So those are pillars or column. Han naglalakaton hira pakadto promised land, bugto may nag-uuna nga sugad hini. Hala, giinaso man. Di ba, kon diri ka aware hito, nag-iinaso man ha kuan, ha front. Mga 1 week naman ini nga nag-iinaso, may sunog ba ini? Di ba, pag may-ada ngani pillar of smoke ha aton barangay, nalilisang na kita. Kay maaram kita nga sunog ito hiya. But God here promised that there would be a pillar of cloud which will guide them. And this pillar, you know what? This pillar of cloud was so dark. It was so dark nga it is, the Israelite people are being covered bisan ha sun. They are not being scorched by the heat of the sun. Di ba? Ka-special man hini nga mga Israelite. May mga pa-pillar-pillar pa hira didto. An kita yana, di ba, pag nabaktas kita, may payong, tamang payong la. Kasi han una, waray man payong, bugto, di man tira nanunugad didto. Kawapaso man dinhi ha Israel. Diri, bugto. So you see, may-ada talaga pillar of cloud. Aga la ito, ha. Ha gab-i, may-ada liwat ginbubuhat hi Lord. It's a pillar of fire. So this is the pillar of fire. It's like a pillar also, but it comes to the form of a fire. Naghahatag hiya light, mga kabugtoan, ha bug-os nga camp han Israel. Di ka ba ma-amaze nga han una, waray man it mga spotlight? Waray man ito didto mga chimney. Di ba, waray mga chimenea? Waray ito didto han una. Grabe, it was really supernatural. Nasiring talaga an Ginoo nga kabaraka mo kay may light nga maglilinagalaga ha iyo kada gab-i. In Exodus 13:22, God promised that this pillar will never leave them and will always be in front of them. To tell you, for 40 years, nakada ito nga mga pillars. Nawara an mga pillars when they reached the promised land. For 40 years, bugto, they have never faded. They didn't need petrolyo. Diri nira kailangan bagyo kasi nakada ito hira. Ngan to our surprise, maaram kamo, na-amaze ak when I read a commentary nga nasiring, "The pillar of cloud was darkened, and the pillar of fire was really bright," nga bagan may sunog, because nati-threaten an mga kaaway. So, no armies attempted to hurt them. Kasi pag nakita ngani an mga kaaway ha luyo, "Hala, kagagrabe man ito nga sunog. Grabe ra it ira mga weapon." So, waray nag-attempt ha ira, bugto. Even the dark clouds, it hunted the enemies around them. It was a protection. For 40 years, God did that. How about you, ha imo kinabuhi, bugto? Ano ba an ginbubuhat ni Lord para ka la alagaan? Let me show you an illustration of this. May-ada ak gin-download nga video para ma-capture niyo an picture kon gaano talaga ni Lord ginpaura an iya mga tawo. So, ayan. That fire comes out from the tabernacle. Makikita niyo, di ba? Gaano ka glorious an presence han Ginoo. Ay, imagine na la, aada ka, tas hala, may fire, di ba? Grabe an Ginoo. Okay, sige. Nag-enjoy na kamo ura-ura. Okay, day after day, it was always the same, mga kabugtoan. Day after day, it was always the same. So dito ka-sweet an guidance han Ginoo ha imo. So, blessed ka kon may Ginoo ka, kasi you're always protected. You're always favored. Ngan di ka ba maaram, may mga times nga maaksidente ka na, pero ginpro-protect ka han Ginoo. For example, may nababay-anan ka nga lunchbox sa iyo balay. It was your protection. Ay, bangin sumakay ka ngani, dayon, mabunggo ka or mapakdol ka, di ba? So may purpose. Bisan man it mga nangyari nga mga malain ha imo, it is God's protection ha imo. So instead of blaming God, thank God. Mas maupay it guidance, ano, bugto. Mas maupay it guidance. Kaysa masiring, for example, first day nimo ha imo eskwelahan, nadiri ka, syempre, may mga signs man ito didto, adi hin CR, adi hin fire exit. Mas maupay, di ba, kon may upod ka? Ano, updan ko ikaw, didi kita, adi hin CR, kadto dinhi sa office, adi dinhi. Di ba, mas maupay kon may-ada ka guide? So, adi iton Ginoo ha imo ha, remember, if you have this kind of relationship, then you have this kind of guidance. May-ada ka presensya han Ginoo to guide you, even the right path para ha imo. When your cell leader says, "Diri ito maupay ha imo, ito nga desisyon," it's your protection. Asya ngani may-ada kita mga leaders and mentors to guide us to what decisions we will make. Kasi on our own, we are short-sighted and our decisions might lead us to destruction. The guidance of the Lord nowadays comes through the Bible, through our pastor, and through your leaders. Waray mga papilar-pilar an Ginoo. May-ada lugod hi Lord gingagamit nga mga tawo to guide you. So accept the corrections, accept the rebuke, accept the guidance. Bisan masakit, bugto. Because that's relationship. Waray man kita labot ha iya kon diri naton niya cell group, di ba? May labot ka ha iya kasi cell group kamo. Bugto mo hiya ha Ginoo. So, through relationship, this comes through a formed relationship. Nasiring ngani ha book of Exodus chapter 33, verse 11. The Lord spoke with Moses face to face, just as a man speaks with his friend. Baga la hira it magsangkay. So when you pray, mga kabugtoan, what will matter in your life is your communion with God. If you want to know God's will, then you must get to know the Lord. Kaupay hini nga intimacy, ano nga, nakiistorya ka kan Lord nga bagat magsangkay la kamo. Do that in your prayer. You express your disappointments, gina-express nimo nga nasaktan ka kay waray ka reply, gina-express nimo nga waray ka kapasar han iyo quiz, gina-express nimo nga nag-away kamo imo bugto, gina-express nimo an imo happiness, gina-express nimo an mga blessings and favor that God has given you. Speak to God like a friend. Because He is really your friend. Ano an ginyakan ni Lord? Nag-reply hi Lord kan Moses. Nasiring hi Lord ha verse 14. The Lord replied, "I will personally go with you, Moses, and I will give you rest. Everything will be fine for you." Kasi maaram hi Lord nga hi Moses, lisang hiya. "Lord, di ka na namin kung ano eh. Kailangan ka namon." Pero hi Lord hini nga time, gin-assure niya. Ay, relax la. Moses, relax la ikaw, ha? Ayaw kabaraka. Throughout the journey, you will experience rest. And everything will be fine for you. Di ba? Maupay na la nag-pray hi Moses. Kay kon waray ngani nag-pray hi Moses, diri ini niya mamabati an tikang kan Lord. So, mga bugtoan, pray, pray, pray. Pray kita. Kay nadi-discourage lugod kita ura-ura kay waray man puro pray, di ba? Diri ka na nakabati han pulong han Ginoo. Diri ka na aware han promises ni Lord. Sanglit, pirmi nag-iinisog. Pirmi nagdidinumot. Pirmi nagdatabog ha balay. Pirmi diri nasugot ha kag-anak. Because we are not consumed by God's presence anymore. Thank God kasi Moses nakiistorya kan Lord. Moses, kalmahi. Adi man ako. Favored ka talaga. Di ba? May promise man ako nga rest, ayaw kabaraka. Magre-rest ka. An imo la bubuhaton is kailangan mo la mag-lead. O kailangan mo la mag-serve ha akon. Kailangan mo la ma-experience an akon kamaupay. Kabara, makakapahuway ka gihap. So this is our point number 2. Point number 1 is, God is the pillar of your guidance. Our point number 2 is, nagre-rest na hiya diri, nag-ano. Ayan. God is your pillow of rest. Hin-o dinhi tigtulo it mga ulunan? Ay, may tulo dinhi. Hin-o it upat it, ay, pastor kuno, ha, tulo it ulunan. Hin-o it upat it ulunan? May-ada dinhi? Ay, mamits, ay, upat nga ulunan. An mga burayon han ulunan, ay na. Ay, dinhi it usa la it ulunan. You know what? May mga tawo nga diri nakakaturog kun diri surrounded by pillows. Tapos, may mga tawo liwat diri nakakaturog kun diri nira nabibilingan an part han ulunan nga kakaptan-kaptan nira. Di ba, may ito han edge han ulunan. Okay, nangaturog na siya, kinaptan naman niya. May-ada naman iba, diri niya ngaturog kay diri nira nasusuwad. Ay, nga ulunan. Iba man ini nga ulunan ngayan. Ay, we could feel rest because of those pillows. You know what? What is that kind of rest that God promised to Moses? Magkikinaturog ba hi Moses for 40 years? May-ada ba hi Lord pa-hotel? May-ada ba hi Lord pa-bed para kan Moses? Diri. Una nga tanan, ano it reason kay ano nga stressed it mga Israelite? Kay ano na-develop an fear ha ira? Because of the enemies. May-ada mga kaaway. May-ada hira mga na-attack nga mga kaaway. Beforehand, may mga fortresses it mga country. In that fortresses, may-ada dida mga post, may mga soldier nga mga watcher. They would look at their surroundings if there is a threat. Kun may-ada mga chariots, kun may-ada mga torches. Thank you. Kun may-ada mga torches, kasi it's an attack. So, maupay na la, kay may-ada mga soldiers nga pirmi mata. So, these soldiers don't have good sleep. They don't have regular sleep time, and they don't have full body rest. Kasi they are always on watch. But God promised them, "Ayaw kamo kabaraka han mga aagihan niyo nga mga armies, because I will deliver you." An ira la talaga bugto is pag-agi la. Pero nag-iniha hira. Kay damo man ira complaints kan Lord. Bugto, magkinomplain-complain ka ngani, malalagas ka. Di ba? Malalagas ka nga diri fruitful. Malalagas ka nga diri ka makakaabot han promised land. So, maagi man, they are delivered by the Lord. They just need to trust God. Ikaduha, the rest from labor. Egyptians were enslaved for hundreds of years. Every day, an ira kamutang is ginsisinugo hira han mga Egyptians, day and night, they were so exhausted. But God promised them, "You will never be enslaved again. I will give you rest. You will enjoy the land promised with milk, with flowing milk and honey." Di ba kaupay nga promise? Diri na nira kailangan gud magli-labor-labor. Even God, God promised na siring niya na dapat may-ada kamo Sabbath. Dapat in a week, you would rest from working. Ba kaupay hito? Kasi ha Egypt, waray ito hira. Waray hira Sabbath. Every day magtitrabaho hira, but God promised them, kailangan in a day, may-ada kamo day off, ha? Ayaw kamo la anay pagtinrabaho, simba la anay kamo. So, dinhi, so, dito. Kaupay. Pero may-ada kita mga kabugtoan nga bisan Sunday, di ba? Nagtitrinabaho la gihap. Mga weekends, imbis nga ig-rest na nimo, itrinabaho la gihap kita. So it's not what God wants. Gusto ni Lord, ig-enjoy nimo it imo rest. Pinaagi hini nga ginyakan ni Lord, na-comfort hi Moses. An kailangan kasi talaga ni Moses is the assurance nga while they were on their way, upod nira hi Lord, and God promised, "May-ada rest, Moses. Ayaw kabaraka, may-ada ka shelter. Sheltered kamo, and my presence will be your safe haven." Makakuha kita lessons from the short story and children's story nga Three Little Pigs. Hin-o dinhi maaram han story han Three Little Pigs? Okay. Di ba? So, hin-o ini hiya? Hi? O, Big Bad Wolf. Okay. Adi naman hi? Hi Clark kuno, huy, kamo pinanngaran na nga mga bugto ha Ginoo, kamo talaga. So, asya ini an Three Little Pigs. So, may-ada tutulo nga baboy. An ngaran is hi... Pinanisip, pero hin-o pa adto? Okay, hi Pig 1. Pig 1. Pig number 1. Ano iya ginbuhat an iya balay? Ano iya gingamit nga mga materials? Mga straw. Dati, Ate Celine, hala, kayo kan ate, aware hi ate mga Three Little Pigs. An second nga pig, ano? Wood. Okay, or stick. Tama hi ate liwat. Daw ate, ano ni katulo? Iba gani ate. Okay, correct. Mga bricks. So, hin-o man an waray kakaon ha ira? An ikatulo nga baboy. Kasi an iya balay was made of bricks. Kailangan nira hin shelter. Kon baboy ka, kailangan mo hin shelter. Kay bangin ka kaunon, naalala ko ton during han Yolanda. Di ba, nagbaha-baha na ha Tacloban, nasiring Ate Naisa kay nakadto man hiya. Tas, as in, baha kuno talaga, ura-ura na han streets han Tacloban. Tas nurunian kuno may-ada baboy nga nakaburuhi, nakahihinga ba kay ginaanod na an baboy. Tas may-ada kuno mga tawo nga naghihinabol han baboy. Nakadadakop kay iro man an baboy, di ba, kaburuhi ngani an baboy. Kadadakop la diya han mga tawo kay siguro sponsora pan lechon. Kailangan naton shelter, diri tungod baboy ka. Kay tungod, we are always at war. Pirmi kita at war. Di ka ba maaram nga diri la physical attacks an may-ada ka, especially spiritual attacks. May-ada war. During World War II, an mga Hudyo, Adolf Hitler would like to kill all Jews. Usa didto nga survivor is si Corrie ten Boom. Hi Corrie ten Boom, ano, an ira balay nagin place of safety and refuge. Nagtago hira. May mga survivors nga gintago nira dinhi ha luyo han ira wall. Gintago nira para diri maagihan an mga Nazis, para diri patayon ito nga ira mga Jews. Before na-reveal an ira secret, damo an ira na-save. An iya mga kabugtoan ni Corrie ten Boom nagkamagtay ngan, but you know what, Christian ini hi Corrie. When you read this book, grabe, grabe an revelation han word. May mga verses hiya didto nga gin-mention also. So, may-ada hiya hiding place. It's a place wherein you are safe. And it's also a place kon diin you are hidden. Okay? You are hidden in safety. Even hi David, when he ran from Saul, kay kaparatay man hi Saul kan David, kumadto hiya ha mga kuweba, kumadto hiya ha mga hirayo nga mga forests, na-realize niya ha Book of Psalms nga hi Lord man talaga an iya safety. Psalm 91, "The Lord, you are my secret place." We need shelter to protect us. Bugto, kon may bagyo, kon may-ada ka problema, diin ka nadalagan? We should have our secret place. It's the place nga diri la hiya good night's sleep, but it's a place where you are being pulled back from your responsibilities, where you can speak to God, and when you can enjoy solitude. May-ada ka ba hito? Kasi may-ada ako mga kilala nga mga kabugtoan naton nga may-ada secret place. O, daw, maupay na la nagma-My Day kamo. So, for example, an kanay man is secret place. So, kanay tiya? Kan Mamits. O, may-ada pa secret place hi Mamits. An kanay man ini hiya? Kan? O, Kuya Dada, ha? Maaram ko dira para kita kon mga My Day. Adi, kan? O, Kuya Bikoy, di ba? Kumbaga, upay man nira mga kwarto na, but mape-pressure ka. Paano mo it imo secret place? Adi, an kanay man ini, no? Sarang akon. Adi, an kanay man, adi, may katingko. O. O, tapos, oy, ate, may, an secret place ni ate. Hi ikaw, how about you? Do you have your secret place where you can seek God? May-ada ka ba imo place of safety? May-ada ka ba place kon diin you are hidden in the presence of God? Before we thought nga rest is being luxurious. Dapat maka-vacation ako. Dapat makadamo ako hin pag-order ha Shopee. Dapat may-ada ako igtabi nga kwarta para maka-rest ako. But we don't know nga an place of rest is hi Lord talaga. Di ba nasiring ini ha Book of Matthew nga, Jesus is the Lord of Sabbath. Someday, we will be having talaga full of rest a heaven. Yana, gugul-an kita, yana makakapoy, yana ma-stress. Pero mga bugtoan, momentarily la ito hiya. Kabaraka, you have the heaven to have the rest with God. Amen? An siya ngani rest in peace, di ba? Kasi rest talaga hiya. Gusto mo na kumadto? Amen. Praise God. Sunod, mangyayari gad ito yana, trabaho gad la anay ikaw. Serve kita. Amen? Hin-o mag-serve kan Lord dinhi? Praise God. Maguguol pero blessed la gihap. In verses 15 to 16, then Moses said, "If you don't personally go with us, don't make us leave this place. How will anyone know that you look favorably on me, especially on your people, if you don't go with us? For your presence among us sets your people and me apart from all other people on earth." What makes them special is not their wealth, diri an ira race, diri ira panit. What makes them special is the presence of God. An situation dinhi ni Moses is stressed na talaga hiya. Wara hiya maupay nga katurog, he is exhausted, overextended, he is mentally drained. But an nakiistorya kan Lord, nasiring hiya aton verse, "What makes us special is you, Lord." An ira pag-istorya was so spontaneous nga waray barrier. As in, waray barrier. Makiistorya ka ngani ha mga great leaders dinhi ha kalibutan, makukurian ka. Kailangan may-ada ka appointment. Dapat kilala ka nga tawo. Dapat influential ka. Han namatay hi Queen Elizabeth, naalala ko aton may nabasa ako nga article kun diin may mga etiquettes when you meet the Queen, the Majesty, there are do's and don'ts. For example, dapat mas early ka kaysa han royalty. Late ka ngani nga umabot, so diri ka na ada maapi. Kailangan pirmi ka na-arrive ahead of the royal. Next is, there is a no-touch rule. The queen's visitors have to wait until she extends her hand to take it. So, diri ka mag-uuna paglamano. Kay bangin ka kuanon, bun-on han mga sugad hadi. Balitaw. Bawal ka mag-una. Kon diri nga extend niya iya hand, you won't also extend your hands. Tas bawal ka mag-hug, bawal ka magbiso, bawal ka mag-touch iya shoulder. Dapat an imo ka-handshake, diri hiya very tight, and don't pump it. Kailangan sugad la hito nga kan madam. Di ba? She sets a good example. So, nape-pressure na an masunod. Kinita na gina, "Ano daw la ini nga akon sakit?" Ngan, next is, take the queen's lead. Don't talk unless mag-talk anay hiya. O dapat, pirmi hiya nauna. So, siniring ka la hito. Pag diri pa kayo nagyakan, ayaw gud abri im baba kay may bumalbag ito kay im baba. Queen, ano? Di ba? So, ayaw gud pagyayakan, pag diri hiya nagyayakan, kay mababalbag im baba. Atay, chika ka, di ba? Ano nga, husay man nimo, queen. Yung dabo-dabo. Kaya, chika ka. Ginano? Ay, hinuhuyaw, di ba? So, dito ya. Dapat diri ka magyakan. Dapat an mauna ni paghuyam an queen. Okay? So, may kon kahuyamon ka, ig-keep la anay hiya. Igtulon la anay hiya. And you, dapat mauna hiya paglingkod. Oh, ako nakahilar ka hin ura-ura. Kay grabe preparation. Kailangan hiya mauna paglingkod. Pati pagkaon dapat mauna hiya. Di ba? Ato kay kon nagda-diet hi queen. Di ka nakakaon han mga bongga nga mga pagkaon. Tapos dapat, lastly, do not turn your back on Her Majesty. So, bawal nimo ig-face an imo back ha iya. So, pag mauli ka, "Bye-bye, Queen." Masiring ka la hito didi. Bye-bye. Bawal kasi nimo talaga igharap an imo back. Or talikid ka la. Hala, nakukuha na, lala. Kasi it's so rude. Okay? So, dapat diri ka nagsusugad hito. So, those are the etiquettes. Mga bugtoan, grabe pag makig-meet ka han queen. What if hi Lord may pa-protocol hi Lord? Di ba? Dapat nag-pray ka ngani waray ka sala. Ta, waray makaka-pray aton dinhi. Nga pag-ayon niyo. Balitaw. O, so, what dito, mga bugtoan? What if hi Lord busy hiya? Kasi nakiistorya pa hiya kan Ate Celine. Sa imo, may-ada ka la schedule, 15 minutes ka la. What if hi Lord, ano, nagdudumot liwat hiya ha imo? Maupay na la, mga bugtoan, there is no barrier. Why? Because of the Lord Jesus Christ. Asya ito, bugto, an significance han ginhimo ni Jesus. He bridges the gap between you and God. Diri mo na kailangan, bugto, mag-sacrifice hin animal, diri mo na kailangan kumadto ha iyo leader, pag-ask permission kon pwede ka maka-pray. Bugto, you can do that privately. Pasalamati hi Jesus, bugto. Palakpakan naton hi Lord. Do we have that kind of access? What separates you is Jesus. Ano it nagpapaiba ha aton ngatanan? It's because we have Jesus inside of us. Kon waray Ginoo, motivational speaker la ako niyo. If we don't have Jesus in our life, guys, akon tawag ha iyo, diri mga bugtoan. Guys, so dinhi, basa kamo dinhi. Kon waray ako Ginoo, kon waray kamo Jesus, baga la ako it inspirational speaker. If without Jesus, aton mga ginkanta kanina, God of Miracles, kagrabe pa gud, di ba? So, mga man-made la ito, mga composed la ito, kon waray Jesus. And without Jesus in this church, we are like a social club. Baga la hit mga fraternity, nagigrupo-grupo. Di ba? Kon waray hi Jesus, what separates you, again, is Jesus. In our last verses, the Lord replied to Moses, "I will indeed do what you have asked, for I look favorably on you, and I know you by name." Moses responded, "Then show me your glorious presence." May-ada hi Lord gintagan nga privilege kan Moses, and that is to ask something. Pwede man hi Moses, ano, since stress na hiya ura-ura, pwede man an iya request kan Lord, masiring hiya, "Lord, himoa na daw la ini nga mga tupa, ini nga mga 1 million nga mga tawo. Mas maupay pa an tupa, diri hira naghihimo calf. Diri hira nagrereklamo. Kay nag-iinanga man la, eh, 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 asya man la ito pagtupa, di ba? Ini nga mga tawo, mga reklama." Pwede man sumugad ito hi Moses. Or Moses also could just pray nga, kuan, nga magin superhero na la ini hira tanan. Para may mga kalaban ngani, oh, sipan nga to kamo ita. Lord, tagi na la kami mga bato ni Darna para may-ada kami ability to fight. Or masiring na la hi Moses, "Pwede man, Lord, ipa-teleport mo na la kami. Kay ano, kailangan pa naman mag-journey. Pag-abri na la portal, Lord. Tas sasulod na la kami didto." You know what Moses asked? "Lord, yana gusto ko makita an fullness han imo glory. I want to see how glorious your presence is." So our last point is, God is your pill of happiness. Nakakabasa ba kamo ha Facebook, nasiring man an iya usa nga jowa, "Happy pill ko ikaw," lo? Na all. "Happy pill. You are my happy pill." Tapos, nag-selfie hira. So, meaning ngani nga happy pill, hiya an source of your joy. Source mo hiya han kalipay, han smile. Source mo hiya han imo, kuan, han imo comfort. If there is someone who was Moses' source of joy, it was the presence of God. Even hi Moses, siring hi Moses ha Psalm 16:11, "There is eternal pleasures in your presence." Di ba? I delight in the presence of the Lord. This is an astounding request. Sobra ini kadadako nga request, but God was so generous. Kasi an presence ni Lord, bugto, it was just revealed to Moses, not to anyone else. Because if you don't have the authority to see God, you would be killed. Kasi sugad ito ka-dangerous an presence ni Lord. The presence of God is like the sun. It's so beautiful, but it's dangerous at the same time. So, what ito an presensya han Ginoo? And then Moses has seen a glimpse of His glory. Di ba? Makadamo na nga years, nag-serve hi Moses kan Lord. Pero an gusto gud niya is, "Lord, gusto ko yana im presence. Lord, ano mangyari an imo presensya?" It doesn't mean nga 10 years na kita nga Christian, 5 years na kita nga Christian, that we would stop seeking the Lord. Because Moses has set us an example. Even if it contains, or even if it takes 40 years, an desire talaga ni Moses is, "Lord, ikaw gud la. Lord, ikaw la an akon kailangan. Enough ka, Lord. Be with me." Kunta sugad kita hito, nga after 40 years, kapot mo la gihap imo Bible. Anhi ka la gihap ha church. Bisan nangungurog na imo kamot, di ba? Nagsusuwad-suwad ka la gihap ito. Ngarayuman na imo kamot. Sige la, magdadayaw ako kay Ginoo ko ikaw. Hi Moses ngani for 40 years, he still wants God's presence. Gusto niya an presensya han Ginoo. It doesn't also mean that we have a complete church attendance that we would stop seeking the Lord. When we seek God more and more and more and more, we see ourselves less and less and less. The world becomes dim. Nagtitika-shadow an appearance han world until what we could only see is God and His plans and His beauty. Adi an paradox han presence ni Lord. Satisfying an presence ni Lord. But we cannot stop from being satisfied. Di ba? Kung satisfied an presence ni Lord, you would stop kasi na-feel mo na. But God's presence will keep you from seeking and seeking and seeking and seeking Him. Sugad ito an mystery han iya presensya. What happened to Moses when he went down the Mount Sinai after talking to God? His face shone. It radiates. Bisan an mga tawo diri nakakita hin maupay ha iya. Kasi an splendor han Ginoo was reflected on his face. Di ba kaw maaram nga pag nagawas kami han kwarto, after pag-seek kan Lord, the enemy trembles. Di kaw maaram an kaaway, ha gawas iyo kwarto, nagtitremble. Kasi when you went outside your room after seeking the Lord, your face shone. Okay la bisan oily imo nawong, bugto. Okay la ito. At least naglalaga. Di ba? At least nag-radiate. Ayaw kabaraka. Kasi nagtitremble it kaaway after nimo mag-pray. Don't you know that after you pray to God, may-ada dayon solution an imo problema? May-ada dayon answer hi Lord. Kasi ginpili mo hiya. Kan di ka ba maaram, habang nagpe-pray ka, God is speaking something to you. Moses, there was never a question of Moses that was not answered by the Lord. Every question was answered by God. So when you pray to God, permi hi Lord may-ada answer ha imo. Always ito i-remember, bugto. God's presence, however, won't be permanent on this earth. May-ada vision ni Ezekiel ha chapter 10 and 11. Ezekiel chapter 10 and 11. After ma-exile han mga Israelites ha Babylon, there was a vision of Ezekiel. Ha temple han Israel, may nakit-an hi Ezekiel nga naka-park nga chariot beside the temple. And Ezekiel saw God's presence departing from the temple. Nakit-an niya an presensya han Ginoo ginbabayaan an land of Jerusalem. May-ada message hi Lord dito. Your heart were so hardened. Yana an time para sakupon na kamo han iyo mga kaaway. Di ba? Kada delikado, bugto, once mag-depart an presence han Ginoo. What happened after that? The temple was destroyed. The Israelites were scattered. Kadadamo han mga umagi nga mga nations nga gin-conquer an land of Israel kasi waray presence han Ginoo. The presence of God departed from the throne, from the ark. But after that was glory in the form of Jesus. But someday, mga kabugtoan, ma-depart an Spirit ni Lord. Siring pa ni Pastor, ha Old Testament, there was a manifestation of the Father. In the New Testament, there was a manifestation of Jesus. Ngan yana, it's a manifestation of the Holy Spirit. The Holy Spirit will return back to where He belongs, and that is heaven. And no longer magdu-dwell hiya dinhi. So, mga kabugtoan, habang may time pa kita, seek the Lord while you could still find Him. Seek His face while He could still be found. Habang may time pa. Kasi ma-depart an Spirit ni Lord dinhi ha kalibutan. Yana, kabe-bless naton. Kasi we can enjoy His presence. We can cry in His presence. We can kneel down. We can lie down. We can sing. We can raise our hands. Because God's presence is here. Naabat man niyo an presence ni Lord while you are worshiping kanina? Amen. Because wherever the people of the Lord is, there is the Spirit of the Lord. To end, may-ada ako i-share ha iyo, usa nga vision ni Ate Kari Job. Na-share ini niya during nga nag-compose hiya han song nga Let Your Glory Fall. This is a wonderful vision of her. Nasiring man niya, during kuno han may-ada hira Outcry tour, she dreamed one night about an old church. Ito kuno nga old church was very ornate, gorgeous, kaupay niya, very intricate, there was a lot of details in that old church. Then, it was raining inside the church. Nag-iinuran. Damo an mga pews, yung mga benches nga long. Damo kuno an mga pews. Ngan all those people, nauuranan hira tanan, nauuranan hira tanan. And then, on the floor kuno nira may-ada water, like flood hiya. Tapos, it was washing their feet. Tapos, it was moving. It was moving around. It was like that church, that in the church kuno, but it was a pure and clean water. She asked Martin Smith, usa nga worship leader gihapon. And then there was a revelation, nasiring man, Jesus will come kuno to a church who's pure and blameless. And on these days, God will pour out His presence like rain. As in, it's like a flood. Ay, gi-sweep away kita niya han iya gugma. Mangyayari ito yana, bugto. And He will come for the church who is blameless. She quoted Ephesians 5:27, nasiring man, "For husbands, this means love your wives, just as Christ loved the church. He gave up His life for her to make her holy and clean, washed by the cleansing of God's word. He did this to present her to Himself as a glorious church, without a spot or wrinkle or any other blemish. Instead, she will be holy and without fault." Let's all stand.